Ndivumeleni ndithethe mandla kowethu noko ndilithintitha. Ndivumeleni ndiyelele ezadisha zakowethu kuba kaloku ndililo, ndityiwa sisazela. Intle intombi njengediza phuma ekhusini. Sisimomondi, simomomo, simadladla sentombi. Yintombi nto kaloku akaphathaphathi, akaphathaphathwa. Ubuhoyile ubuhlanti bukayise. Intombi enomkhithi ezothileyo. Intombi ethi xa ihamba kukhale abantu. Andisathethi yakuvula umlomo, ithi iyabulisa itsho ngelizwi elimyoli ngathi lelentaka. Ugqiba iminyaka engapha kwamashumi amabini ezigcinile. Tyhini yantle into, ligqiyazana into eyomeleleyo. Kaloku nguDisa kudala kade bemkhwahlaza, umakade nethwa ziimvula engenadyasi. Bemtyhola abantu bemnqwenelela okubi, bemtyhola ngezinto ezimdaka besithi usisimundelwa sabafana, bemtyela umona ngobuntombi bakhe. Inoba niyazibuza uba ndithetha ngubani na? Ndithetha ngoTolokazi odla ngamandla, umchenge, uvumba lempongo liyanuka, linganuki ngoba linuka, linuka iziqholo, odlomo, ozulu, umfingo, umabhanikazi. Ndithetha ngomtshana wontsikinzane, oomangxama kutshona ilanga, oomakhalela yikatanyana nithi ndizeke noba awunankomo. OoGushulundi noThukela ngenxa yeemfazwe zikaTshaka. Awu, ndingathetha kude litshone ilanga. Hlala ngayo phantsi intombi kuba kaloku yona ayinuki, soze bakwenzele nto aba bafana. Owu, ndingade ndithuke de ndithunuke, ndingade ndimnyathele ekontsini. Mpilonde, nto yakuthi mpilonde. Enkosi.